Ang DCGB aktibong miyembro kan KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang oras na po alas 12:06. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Maraynod to mga tugang, aldawnin Miyerkules. Ini po ang Bareta alas 12. Kami ang sa indong tagapagbareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako po si Joshua Bino. Headlines kan mga bareta enot sa lado lokal. Duwang kalansay na pigsasabing biktima kan Concepcion Criminal Group na recover kan National Bureau of Investigation o NBI Bicol sa barangay Mulos-Bulos, Libon, Albay. Identidad kay ni namid bida na. Duwang miyembro kan Dasmo Brothers na nadakop kan CIDG Albay sa saangatan manin kasong frustrated murder dahil sa pagkakairido kan duwang operatiba sa nangyaring armed encounter sa Piuduran, Albay. Mga aktibidad para sa Barangay Tanod Day sa Setyembre sa Legazpi City, pigbibilog na. PSA Bicol, kinumpirmar na wara nin Local Civil Registry Office sa Bicol na pigi-imbestigaran kan NBI dahil sa pag-issue nin questionabling birth certificate. Bareta sa lado nasyonal, pinagbiyong epekto kan habagat asin mga bagyong Butchoy asin Karina nakapagrehistro nin 8 kumpirmadong gadan digdi sa satuyang nasyon. VP Sara Duterte, kinumpirmar na tinanggalan siya nin 75 na police security escort. PNP nagpaliwanag sa pagbawi sa 75 police escort ni VP Sara Duterte Carpio. Work permits kan gabos na Chinese, asin iba pang dayuhan na trabahador kan Pogo kanselado na. Bareta sa ibang nasyon, private home for the elderly, linaog nin sarong suspitsado asin nagparapambadil, anom kumpirmadong gadan. Baretang Sports, 4-pointers ipapautob kan PBA sa pagpuon kan 2024 PBA Governors Cup sa masunod na bulan. Iyan ang headlines kan mga bareta. Ngunyan sa detalyes, enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Namid bida na kan National Bureau of Investigation o NBI Bicol ang identidad kan duwang kalansay na nakalot ninda kan nakaaging Biyernes, Hulyo 19, 2024 sa barangay Mulos-Bulos kan Libon, Albay. Ini ang sinabi sa DCGB News ni NBI Bicol Investigation Agent Attorney Jess Jimenez kung saan sinakat ninda ang nasabing barangay, kaibahan ang sa iyang mga personahes, katuwang ang PNP SAF asin Intel kan Libon Municipal Police Station dahil sa impormasyon kan sarong witness kung paano ginadan ang duwang biktima asin sa ini itinapok kan Concepcion Criminal Group. Istorya ni Jimenez, saro sa mga biktima ang hali sa barangay Baluwang kan Bato, Camarines Sur, asin ang paaram kaini sa iyang ina, iyo ang mabisita sa nakakulong kaining tugang sa Pulangi District Jail. Asin naghagat ini nintabang kay Gilbert Concepcion, alagad nadudahan ining asset kan gobyerno, kun kaya iginapos ini, tinangkasan nin talinga, pinugutan nin payo, asin itinapok ang lawa sa sarong bangin o kaya ampas. Mientras tanto, ang sarong biktima, residente kan barangay Makabugos kan Libon, kung sain pareho man ang sinapar kaini sa kamot kan nasabing grupo. Sinabi ni Jimenez na identified naman ang mga suspetsado sa nasabing krimen, kung kaya pigahanda na ninda ang mga dokumentos na kaipuhan para masangatan man nin kaso asin makapagpalawas ang korte nin mandamiento de aresto para digdi. Kinumpirmar man ni Jimenez na sa presente mantenido ang grupo kan Concepcion sa ibong kan pagkakagadan kan sa indang leader na si Gilbert, kung kaya nagiging dahilan man girare ini kan takot sa mga hararayong barangay kan nasabing munisipyo.
Ang baretang ini hatod sa Indukan. Sa paulit-ulit na hilo, lata at putla, baka iron deficiency anemia na yan. Take Camerate FA, the blood vitamin. Apwera sa kasong pagbayular sa Republic Act 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act, makakahampang man sa kasong frustrated murder, sinda alias Rio asin alias Tigbas, kan Damso o Dasmo Brothers dahil sa pagkakairido kan duwang operatiba, mantang sinda an maimplementar kan mandamiento de riqueza sa Sitio Tinago kan Barangay Basicaw Coast, kan Piuduran Albay kasuhapon Hulyo 23, 2024. Ini ang pinahayag sa eksklusibong pakikipaghuron kan DZGB News kay Criminal Investigation and Detection Group Albay Director Lieutenant Colonel Joseph Maribay, kung sain sa iyang sinabi basado sa saindang natipo na intelligence report, armado ang pigaapod na Dasmo Brothers na imbuelto sa holdapan asin gun for hire sa tercer distrito kan Albay. Sigun kay Maribay, sarong CIDG personnel asin SAF member an erido matapos ang nangyaring armed encounter sa nasabing barangay, mantang duwang miyembro kan grupo an nadakop mantang tulo an nakadulag. Nakuha sa lugar an manlain-lain na armas kaiba an 4 na pidaso nin kalibre 45 na badil asin sarong hand grenade. Sinabi ni Maribay na saro sa mga lugadan na operatiba an presenteng nasa intensive care unit, alagad siniguro kan mga doktor na nasa marhay na ining kondisyon. Mantang ang duwang nadakop na suspetsyado an nasa custodial facility kan ahensya. Sa ibong nalado, pig-inganyar ni Maribay ang mga albayano na ipaabot sa saindang opisina asin sa mga kapulisan ang mga impormasyon manungod sa mga grupo na imbuelto sa salanggibo sa saindang lugar para man sa magkakanigong tabang asin aksyon. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Healthy energy na ba ang hanap mo? Mag-Enervon araw-araw. Nasa pagpaplano ng unyan, nasa pagpaplano ng unyan si Konsehal Milabal sa mga aktibidad na gigibuhon kada Setyembre 29 kan kada taon bilang pagtaonin rekognisyon sa mga barangay tanod kan 70 barangay sa Legazpi City. Ini ang sinabi ni Bal matapos na kasuhapon sa regular na sesyon kan Sangguniang Panlungsod kan inaprubaran sa ikatulo asin pinal na pagbasa ang ordinansa na ipigbusol niya na ma-institutionalize sa mga barangay tanod kan syudad asin pagdesignar sa Setyembre 29 kan kada taon bilang Barangay Tanod Day. Sa nasabing ordinansa, matagama nin 600,000 na pondo para sa mga aktibidad na gigibuhon na marekognisar sa importansya asin papel kan mga tanod bilang katuwang kan mga opisyal kan barangay sa pagmantener nin pasiorden sa saindang lugar. Sinabi ni Bal na nagpromisa man si Vice Alcalde Bobby Cristobal na tatabangan siya na makakuanin pondo para sa nasabing mga gigibuhon na aktibidad. Wara nin Local Civil Registry Office sa Bicol ang pigi-imbestigaran kan National Bureau of Investigation dahil sa pag-issue nin mga questionabling birth certificate sa mga dayuhan sa rehiyon. Ini ang sinabi ni Philippine Statistics Authority o PSA Bicol Regional Director Engineer Cynthia Perdiz matapos ang mga issue kan nagkapirang mga Local Civil Registrar Office sa nasyon na nagtataon nin mga peking birth certificate sa mga dayuhan. Sa ibong kaini, nagtaonin asigurasyon si Perdiz sa mga Bicolano na mas lalo pasindang mahigpit sa pagproseso kan mga late registration sa 114 na local registry office sa Bicol Region. Imbitado ang gabos na gustong magpartisipar sa gigibuhon na Rosary Walk and the Eucharist for Peace kan Santo Cristo Mission Church sa maabot na Sabado, Hulyo 27, 2024. Sigun kay Santo Cristo Mission Priest Reverend Father Jonathan Calleja, ang nasabing aktibidad gigibuhon ninda bilang pagsimbag sa ipinalawas na Diocesan Circular No. 18 ni Bishop Joel Z. Bailon na sarong pangapudan sa gabos na magkasararo para
sa pagpangadji sa katrangkiluhan kan kinaban, nasyon, pamilya asin kan lambang saro. Sinabi ni Calleja na alas 4 nin hapon sa maabot na Sabado sa Obelisk sa Barangay Puro an assembly time asin duman magtitiripon ang mga mapartisipar sa kainiluway-luway na malakaw habang nagsisanto Rosario pasiring sa Sawangan Park sa Barangay 57 Dapdap, Legazpi City para sa sarong banal na misa. Piglalaoman ni Calleja na manginginot na mapartisipar sa aktibidad ang komunidad na sakop kan sa indang Mission Church, kaibahan ang mga residentes kan Barangay Dapdap, Barangay Victory Village North asin South, Barangay Puro asin Barangay Lamba kan syudad kan Legazpi. Takdag ngunyan sa kamot kan otoridad ang sarong personang imbuelto sa illegal na droga matapos na ikinasang buy-bust operation alas 9:35 nin aga ngunyan ng aldaw sa Old Airport Road, Barangay 40 Cruzada, Legazpi City. Nangenot sa operasyon ang Philippine Drug Enforcement Agency Regional Office 5, kaibahan ang PIDEA Albay, PIDEA Legazpi City Office, Philippine Drug Enforcement Groups Special Operation Unit 5, Aviation Security Group 5 asin Legazpi City Police Station na nagresulta sa pagkakadakop sa sarong 44 anyos na lalaki na residente kan market site Daraga, Albay. Sigun kay PIDEA Albay Provincial Office Intelligent Agent 3 Noe Brigel, nakuha sa posisyon kan suspect ang sarong pidaso nin heat-sealed transparent plastic sachet na may timbang na poko masumeno 50 gramo nin shabu na may 150,000 pesos na kantidad. Ang nasabing persona ang nakakahampangunyan sa kasong pagbayular sa Section 5 kan Republic Act 9165 o Uncomprehensive Dangerous Drugs Act kan 2002. Pinag-aktibar na kan Police Regional Office 5 ang saindang Oplan Balik Eskwela bilang antisipasyon kan pagbubukas kan klase sa Hulyo 29, 2024. Sigun kay PRO 5 Regional Director Police Brigadier General Andre Dizon, mas papakusugunin da ang pagbabantay sa palibot lalo na sa mga eskwelahan, mga terminal asin iba pang mga lugar na konsideradong areas of convergence. Kasabay kay ni ang pag-establisir nin nasa 428 na Police Assistance Desk na imamanihar kan nasa 1,140 kapulisan kan rehiyon. Siniguro ni Dizon na padagos nindang uutobon ang sa indang commitment na protektaran ang mga Bicolano lalo na ang pagsigurong ligtas ang pagbabalik eskwela kan mga Bicolanong estudyante. Sarong lane o parte sa nakantinampo, harani sa Arimbay Bridge, sa Barangay Arimbay, Legazpi City, ang pwedeng agihan kan motorista asin kan publiko. Poon alas 11 nin banggi, kan Hulyo 27 sagkod alas 4 nin maaga, Hulyo 28, 2024. Ini ang ipinaluwas na abiso kan Department of Public Works and Highway o DPWH Bicol, katakod kan nakatalaan na pagkondukta nin lifting of girders sa nasabing tulay sa nasabing mga oras asin petsa. Dahilan kaini, piga-abisohan ang gabos na para mientras na maghanap nin alternatibong ruta. Kaibahan na ang tinampo pasisiring sa Barangay Buyuan, Matanag, Bongga, Pawa asin San Joaquin. Makakabalik man sa normal ang bulos kan trapiko sa nasabing lugar, oras na matapos ang aktibidad digdi. Katakod kaini, naghagad nin dispensa ang nasabing opisina sa mga maaapektaran na biyahero asin ang publiko. Mientras tanto, nasa 8 mga grandparent boars ang piglalaoma na mag-abot sa probinsya kan Albay sa masunod na simana na maserbi bilang mga breeders na makakatabang para mapagayon ang lahi kan mga urig kan mga swine farmers sa probinsya. Sigun kay Albay Veterinary Office Head Dr. Pancho Melia, libre ining itatao sa mga
libre ining itataong mga similya kan mga urig sa laog nin tulong taon na mapapakinabangan kan mga paraata manin urig, lalo na ang mga naapektaran kan African Swine Fever o ASF. Sinabi ni Melia na ngunya na taon kan makumpleto ang konstruksyon kan artificial insemination facility sa Malinaw na parte kan 4.7 million SWAIB project, kaiba na ang pagtaonin breeders, artificial insemination equipment, farming equipment, as in trainings, as in farming facilities para sa mga swine farmers sa probinsya kan Albay. Agos ang pagbabantay asin monitoring kan mga personahes kan Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS sa sitwasyon asin aktibidad kan Bulkan Bulusan sa probinsya kan Sorsogon sa ibong kan pagiging alert level 1 kaini. Sa datos kan ahensya, wara ni na irehistrong volcanic earthquake an Bulusan sa nakaliis na 24 oras mantang uminabot sa 31 tonelada an ibinugang sulfur dioxide flux. Kada aldaw kaibahan pa ang paramientras na paghubag kan nagkapirang parte kan bulkan. Ipinagbabawal man giraray ang paglaog sa mga lugar na sakop kan 4 km permanent danger zone dahil sa abnormal na sitwasyon kan bulkan sa presente. Mga tugang iyan po ang detalyes kan mga bareta sa lado lokal. Ang iba pang detalye kan mga bareta, masunod pakalipas lang kay ni. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, Ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle, at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan po langgi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Kap Ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matitra. Banuan kan Pulangi, kay Mayor Nonoy Kap. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo.
Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tung hinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nagaako na din mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4-piece beneficiaries asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4-piece, kaipuhan sa aplikasyonan sa inong 4-piece ID asin latest bill. Para sa non-4-piece o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification halay sa Social Welfare and Development Office sa indong syudad o munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa rong low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmok na kan Philippine Statistics Authority government-issued ID as in latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini, otomatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kilowatt hours. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabay ang accomplished application form sa ALECO Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, dai na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka-ALECO. Natatabang na puong baga ito, sinda kita ika-ako Bicol, na makita ang totoong serbisyo. Hanggang yan, ako Bicol lang sa puso ko. Igwang tabang sa turismo asin pag-asenso, may mga scholar na nagkaigwang trabaho, kadakol na mga naginibo, lalo sa mga para o matius na pamilya pa. Senior citizen asin ka-hobenesan yan. Ang AKP, Ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Aray, aray, aray. Manny Pacquiao po, sa araw-araw na laban, kahit maliit na aray, pag binaliwala, baka di ka na makasabay. Alaksan FR Tulos. Diretso sa pinagpupnan kan kulog kon hawak. Sa maliit o malaking aray, Alaksan FR agad. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Sige na, sagutin mo na ako. Ano ka? Sinuswerte? Yes! Sa San Miguel Beer, Tansan Katutak Panalo under the Crown promo. Uminom at silipin ng Tansan at baka manalo. May 6 na Toyota Zenix HEV, 40 Yamaha NMAX na motor, 250 Samsung A15 smartphones, libo-libong San Miguel Beer shirts, jackets, at libreng beer. Up to 100 million pesos worth of prizes. Sali na sa San Miguel Beer, Tansan Katutak Panalo under the Crown promo. Promo from July 1 to December 31, 2024 per DOH FDA CFRR permit number 0646 series of 2024. Drink responsibly. Ang San Miguel Pale Pilsen 320 ml, 40 SRP lang. Ang Grande, 105 SRP lang. Bili na! Drink responsibly. Mga tugang detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal. Suminakat na sa 8 ang kumpirmadong nagadaan sa pinagbiyong epekto kan habagat asin mga bagyong Butchoy asin Karina. Sigun ini sa National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC. Kabilugan na 179,744 pamilya man ang naapektaran kan grabing pag-uran sa man iba-ibang parte kan nasyon. 7,738 ang nagsisirong sa 56 na evacuation center, mantang 67 harong ang partially damaged, mantang 69 man ang totally damaged. Mientras tanto, minabot na sa sobra 8 milyon pesos ang danyos kan tulong maraot na panahon sa agrikultura, mantang 700,000 pesos man pag-abot sa lado kan infrastruktura. Kinumpirmar ni Vice President Sara Duterte na nagpaluwas ng direktiba ang hepe kan Philippine National Police o PNP kung sa pig relieve ang 75 police personnel na nakadistino para sa iyang seguridad. Sa sarong statement, sinabi ni VP Duterte na nagpaluwas ng notice of relief laban sa gabos na 75 tauhan kan police and security group. Siniguro man niya sa publiko na dai kaini maapektaran
an sa iyang trabaho sa Office of the Vice President. Dagdag pa niya na naglalaom siya sa paagi kan bagong direktiba kan Chief PNP na mabawasan ang agrangay kan mga tao may kinaaraman sa paglakop kan illegal na droga sa nasyon. Asin mas lalong mabawasan ang mga nabibiktima ninman iba-ibang criminal activities. Enot nang ipinaliwanag ni PNP Chief Romel Francisco Marbil ang ginibong direktiba. Sinabi niyang kaipuhan nindang i-reassign ang mga pulis dahil sa kakulangan nin mga tauhan lalo na sa National Capital Region. Sa katakod na bareta, ipinahayag ni Philippine National Police o PNP Chief General Romel Francisco Marbil na bako sana si Vice President Sara Duterte Carpio ang binawian nin police security escort dahil sa kakulangan nindanin mga tauhan. Sigun kay Marbil, dahil sa kapos sinda sa tauhan, ibinalyo sa ibang assignment ang mga pulis na dating nakadestino kay Vice President Sara. Sinabi pa niyang binawi man ang security contingent kan iba pang retiradong general dahil sa kakulangan nindanin tauhan lalo na sa Metro Manila. Pinahimutikan man ni Marbil na pig-relieve ang 75 police escort kan Vice Presidente dahil hinapot ninda ang mga pulis kung pwede sindang ibalyo. Sinabi niyang ang mga pulis na na-recall ipapawagas sa National Capital Region Police Office. Sa sarong statement kasuodma, kinumpirmar ni Vice President Sara Duterte na nagpalawas ni Notice of Relief ang PNP Chief sa 75 tauhan kan Police and Security Group na nakadestino para sa iyang seguridad. Kanselado na ang work permit kan gabos na Chinese asin iba pang dayuhan na nagtrabaho sa Philippine Offshore Gaming Operators o POGO kasunod kang pagbandigdi ni President Ferdinand Marcos Jr. Ibinulgar ini ni Senator Sherwin Gatchalian. Sigun kay Gatchalian, igwa man in transition period kung sa intatawan manin panahon ang mga POGO worker, partikular ang mga Pilipino na makahanap nin isasalidang trabaho. Sinabi pa kan senador na magpapadagos an sa indang investigasyon maski bawal na ang POGO sa Pilipinas. Kumpiyansa ang Department of Finance o DOF na maabot ang target na koleksyon in buwis ngunya na taon asin posibleng madoble pa ini. Sa post-SONA discussion sa Pasay City, sinabi ni Finance Secretary Ralph Recto na on track ang gobyerno para maabot ang fiscal target na sobra sa 4 trilyones pesos. Ipinag-orgulyo kan sekretary na sa primerong 6 na bulan pa sana kan taon nakakolekta na ang gobyerno nin maabot sa kabanga kan target. Dakulang parte kay ni sigun sa sekretary iyon hali sa non-tax revenue sa mga dividendo kan government-owned and controlled corporations, privatization, income hali sa treasury asin iba pa. Target kan gobyerno sigun kay Recto na makakolekta nin durudakula gikan sa non-tax revenue nin sagkod 400 bilyones pesos hali sa dating target kan nakaliis na taon na pigkakarkulong nasa 200 bilyones pesos. Magigiromduman na sa State of the Nation Address o SONA ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ipinag-orgulyo kay ni ang pagrambong asin pagiging makusog kan estadong pinansyal kan nasyon asin dakulang ambag digdi ang koleksyon in buwis asin non-tax revenues gikan sa pigrimit na dividendo kan mga GOCC. Sinabi ni Recto na parte kan tax efficiency kan administrasyon iyon paglaban sa smuggling sa paagi kan paghigpit kan Bureau of Customs kun kaya guminayon ang estado pinansyal kan Pilipinas. Ipinahayag kan National Bureau of Investigation o NBI na bako si President Ferdinand Marcos Jr. ang nasa polvoron video na naglalakop sa social media. Ini base sa resulta kan ginibong joint investigation kan National Bureau of Investigation, Philippine National Police, Department of the Interior and Local Government as in Department of Justice. Ini para maaraman ang katotohanan sa video. Base sa modernong forensic equipment na ginamit sa pag-uugid sa video, sarong tawo ang ginamit kan detractors para maging garo si Presidente Marcos asin paluwason na nagagamit nin illegal na droga. Sa ngunyan, dai pa maaraman kung si Isay ang tawong ginamit para maging garo si PBBM pero padagos pa ang investigasyon digdi. Wara pa man sindang maituro na individual o grupo na responsable sa paglalakop nin video pero pigigibo na ang gabos para mamidbidan ang mga ini. Pasiguro pa kan mga ini na
mag-ingat o maingat nindang pig-imbestigaran ang kaso bago isangat sa korte. Bareta sa ibang nasyon, gadan ang anom na katawo matapos na pagbabadalon sinda sa nasyon kan Croatia. Nangyari ang insidente sa sarong private home for the elderly sa banwaan kan Daruvar na may distansyang 75 miles sa capital kan Zagreb. Base sa investigasyon kan mga otoridad, bigla na sanang naglaog ang suspect asin daing kuna-kuna na pinagbabadil ang mga tawo. Day mapaba sa 5 ang nalugadan asin dinaraan mga ini sa ospital. Naaresto man ang suspect nagkapirang minuto matapos ang nasabing insidente. Pigaaram pa kan mga otoridad kung ano ang naging motibo kan suspetsado sa nasabing pambabadil. Baretang sports, maghanda na dapat ang gabos na Pinoy basketball fan sa high-scoring game dahil ang PBA ang magiging kainot-inoteng 5x5 professional basketball league na magkakaigwanin 4-point shot. Nagkasundo ang PBA Board of Governors na magpuon ang pagkakaigwanin 4-pointers sa nagaadang-adang na 2024 PBA Governors Cup sa masunod na bulan. Enot nang nagkaigwanin 4-pointer ang PBA kan 2023 PBA All-Star Weekend sa Pasig City, Iloilo asin idiniretso ini sa 2024 PBA All-Star Games sa Bacolod. Magkakaigwanin bagong arko na 27 pie, hali sa ring para sa 4-pointer asin mantinido pa man giraray ang 3-point line hali sa 23 feet. Sigun kay PBA Board Vice Chairman Al Francis Chua na sa pagmati niya mas makaskas ang kawat asin madidipisilan magkawat nin zone dahil kun kaya na mag-shoot sa harayong distansya, ma-extender ang zone. Kung kaya, basically, magmamantuman ang gabos na teams. ANDI o Arizona State University Anthropomorphic Dynamically Instrumented Mannequin ang sarong imbensyon na dinisenyo para mabawasan ang mga heat-related injuries asin nagagadan. Ang ANDI magagamit bilang epektibong personal protective equipment o PPE na nagtataon ng proteksyon bilang mga vests asin helmet asin kayang magtaon ng mga bagong estratehiya para maibataran ang heat stress. Kompleto ini nin 100 na sensors na kayang makasukol kan temperatura, sweat rate asin iba pang physiological parameters. Sa ngunyan, pigagamit ining researchers sa Arizona State University asin iba pang universidad sa bilog na kinaban. Istoryang naiiba. Sarong 10 anyos na aking babae sa Leicester, United Kingdom ang nakapagrehistro nin world record dahil siya ang pinakaaking manager kan sarong istasyon kan radyo. Si Martha Sheehan ang pinakabagong record holder kan titulong youngest person to manage a radio station, female. Dahil sa edad niyang 10 anyos, nagmamanihar na siya nin radio station na Space Station. Ang Space Station sarong special radio station na pagsadiri kan Fun Kids, sarong radio station para sa mga kabataan na may edad na 6 to 12 years old. Binilog ang Space Station para magtukar sa science, space asin space exploration. Sa ibong kang edad ni Martha, siya ang in charge sa kung ano ang mga topics na tutukaron sa Space Station. Apwera kaini, kaibahan siya sa pag-decide sa kung ano ang kanta, advertisements asin jingle na ipapatugtog sa istasyon. Flashback. Hulyo 24, 1890, ang namundag si Guillermo Tolentino sa Malolos, Bulacan. Si Tolentino, konsideradong national artist para sa visual arts. Kaibahan sa mga naging obra, iyo ang University of the Philippines o UP Oblation, asin ang monumento ni Andres Bonifacio sa Caloocan City. Si Tolentino man ang nagdisenyo kan mga medalya para sa Ramon Magsaysay Awards, kaibahan ang selyo kan Republika kan Pilipinas. Si Tolentino nagadan kan Hulyo 12, 1976 sa edad na 86 anyos. Bareta katakod kan kamugtakan kan mayon
Nagkaigwanin apat na rockfall events ang bulkan mayon sa probinsya kan Albay sa nakaliis na 24 oras. Sigun ini sa datos na ipinalawas kan Philippine Institute of Volcanology and Seismology of PHIVOLCS kasabagong alas 8 nin pagkaaga Hulyo 24, 2024 kung sain mantinidong nasa alert level 1 ang bulkan alagad nakapag-rehistro ni nagkapirang aktibidad. Uminabot sa 387 tonelada kada aldaw ang naibinugang sulfur dioxide flux. Kaibahan ang paramientras na paghubag ka nagkapirang parte kan bulkan mantang natatakluban ni na panganoron ang ngimot kini. Ipinagbabawal man giraray ang paglaog asin anuman na aktibidad sa mga lugar na nasa laog kan 6 km permanent danger zone dahil sa peligro kan pagkakaigwa nin biglaan na pagpusngak kini dahil sa abnormal na sitwasyon. Iyan po mga tugang detalyes kan mga bareta. Ini po ang bareta alas 12. Ronald Baldo sa Lado Technical, Jerome Martinez sa IT. Sa pangaran po kan mga nagsurat kan mga bareta. News Director Mar de la Cruz, katawang si Jenny Balyaran, Mary Joy Jeresco asin Angel Mustaza. Kami po ang sa indong tagapagbareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako ban po si Joshua Bino. Salamat kan sa indong pag-antabay. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga ang sarupang edisyon kan DCGB Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Maginhawang araw! Dimples Romana po. Uy, Dimples, andito ka rin. Salamat sa pagrekomenda mo dito sa Generica Drugstore, ha? No problem, Nay. Musta lang pakiramdam nyo? Maginhawa na. Salamat sa maalagang pharmacist. Nabigyan ako ng